Hey Jürgen, Frage. Ja, was? Hast du kurz e Uhr Zeit? Ja, freilich, wart einmal, jetzt haben wir 10 nach 10. Das ist dei Ernst? Red ich Spanisch? Okay, gut, danke dir. Hey Jürgen, kumm grad vom Wirtshaus, flachst du immer noch da? Freilich, Alter, was sonst? Darfst mir doch bitte nochmal die Uhrzeit sagen, ich kenn mich null aus. Schon wieder? Ach, Kruzifix. Jetzt ist Viertel 2. Jürgen, jetzt hab ich aber dann doch einmal eine ganz dumme Frage. Bleib dumm und frag. Du erkennst die Uhrzeit am Esel seim Beidel. Ah, du Schmarre. Da hinten, da ist Kircheglocken. Da sieh ich's. Ganz easy, oder?